цхьа по разному мехаш дара церан уже, хӀинца дагам ца догӀу церан хӀун мехаш дара. 600-700 долларов. И состояние хьаьжна. Да, иштта хета-кх суна, мехаш дара аьлла хета-кх со, 500-700. Ас боху, и цӀахь нормально меха дӀа а йоьккхина дац шен, до Америке эцчхьана ца волий цигахь, шорта ма ю цунна и телефонаш, валам. И цхьа уггар чӀогӀаниг, эцу хенахь, первый тӀом болчу хенахь, уггар цхьа езий, гӀарчӀ яьлла лоруш ерг, СВД яра хаьа суна, и бакъалдийча чёткий яра иза, термер чӀогӀа ца кхетара иза. И яра хаьа суна, СВД чӀогӀа яра, термер яцара, уф, вай ма чӀогӀа кхетара, я отрегулировать йиш, вообще термер чӀогӀа яцара иза. Да, цул тӀаьхьа, тӀаккха шолгӀа тӀом болуш хенахь цхьа тӀе эца лелаш болу, ацарна юккъехь яра цхьа автоматаш яра, уьш хӀун яра, суна дага ца догӀу цӀераш, цхьа тӀе сетка а тосий лелайора цаьрга, цхьа гойтуш ца лелайора цара иза. Зачистка еш хенахь. Винторез. Вахархо, Тюльпан яра хьуна. Ладно, я же обещал закинуть. Да я это, ну, включите музыкальную паузу хотя бы, чтобы не говорили, что я обманываю, сижу. Мичахь на? Ма. Кто у меня спросил, на тот ник я отправился, а сложный ник. Цуьнга моттарг яц аса, ИбрахӀимига яхьийтара, я форум чу яхьийти. Ибрахим, ну, напиши мне, Ибрахим, я тебе перешлю. Я твой личный не знаю, как. Баязила хьийзийр ву, ИбрахӀим. Дукха, дукха, дукха. Спать не будешь. Наоборот, наоборот. Патриотический. Со тӀаьхьа ца кхуьуш ву, со тӀаьхьа чӀогӀа лууш вара со, турпа, и цхьа йиха глушитель йолуш, иза тӀаьххьара юкъаяларг цунах Тюльпан ма ца алара, цунах цхьа автоматах тера йолуш, цхьа йиха глушитель, беззвучный йолуш, цхьа тӀе сетка а тосий. Винторез, Винторез ю. А, иза яра аьлча дац, оха Максо иза яра аьлча дац, со цецваьлла. Не, иза яцара, ас юьйцург Тюльпан ю, ахь юьйцург, это уже Макс, свобода, хьайн Тюльпанчик цига дӀаяхьна, хьайн ца вуьйцу. Со ца вуьйцу, я говорю, музыкальную паузу возьмите хотя бы, господи. ШолгӀа тӀом баьлла, цхьа дика хьайш хуьлу, цхьа поджик хила мега цига дӀаяхьна. Данила Багрова йина гуьйцу оцу кино чохь? Ага. А, до цхьа чу хьостам тухуш яцара? Ю, ю, ю. Пугач, Пугач. Поджик. Резинка тесина, медная трубка саттайина, чу хьостам буьллина. И цхьа нахана бале ца йолуш ю-кх иза, хьостам цӀийний, ташта, чу хьостам, резинка тесина. Алари вай цунах, поджик, алари цунах вуна. О, Пугач олура цунах. Пугач. Пугач, по-моему, Пугач, поджик, вай ю тӀе ботт хьокхуш ерг. И поджик шеш, тхайн дай цӀена цхьа кабина яц мазовский, оцу чуьра медная трубка схьаяьхна. И Макс, а Тюльпанчик, Макс, Тюльпанчик чохь патармаш дарий? Да там те же патроны, что на АКС 76 на 72. Я не спрашивал, какие там патроны. Они у тебя были вообще? Вот, чё, или ты просто гайт лил вообще раз? Конечно, были, оккха схьа а богӀий. ГӀурт бахарс берш. Какой калибр патроны были? Голова лошади нийса. Складной, Собурный, музыкальный ше эшер ю цо, хьовсийша, хӀун ю? Хьалатеш, я же отправил, мича вахара. Ше личный эшер ю цо локхуш дац, Алмазовс локхуш эшер ю, яйта ладугӀийша. Калибр хӀун ю бара, Тюльпанчики? 7,62 боху. Эй, я в оружии, я же сказал, я не оружейник, какие там калибры. Патроны сказали, патроны были, конечно, что я без патронов буду бегать там. Приклад откидной был или складной был, или такой цельный был? Аш йисиш калибр. Хаттетиш, и берданка яркъ вай, хада, двухстволка юр, и берданка алар цун. И тӀаккха ойла юр, ас, и тха лулахь баккхий нах барх цӀераш йолуш, иштта берданка олуш, стагга вар тха, дехьа ур мехь вар берданка олуш, тӀаккха и нохчий цӀе яр те, и яц, и берданка боху нохчий цӀе яц иза. Нохчий хир. А? Гитлер плащ. Вахархо яц нохчий, это просто определение определённого вида оружия. Нохчий цӀе яц, это... Берданка тоьпаш яр. Тоьпаш хада, тоьпаш ца хилар, цхьа хада юр, цхьа хада. Обрез. Не, не, хада, обрез. Обрез ю. Обрез ю. А вай нохчий хӀунда алар цунах берданка? Ца алар цо нохчий? Ну, иштта йолу, берданка. Ружьё бердана, и массара олу берданка. А. То и цӀераш йолуш, и нохчий барх, баккхий нах барх, и берданка бохуш. ХӀинца дагахь лаьцна суна иза. Дехьа ур мехь вар, тха ур мехь вар, тха лулар вар берданка бохуш. Да, цхьана агӀо тилина хир. Дела, и берданка тиллар воле яр хьуна, разные, ихванни, махванни бохуш, иштта йохуш ю. Вахархо, шалгӀута пьерон по-чеченски, но просто уже по-русски звучит как, ну, шалгӀута вообще дик йоккха а йолуш ма ю. Отец молодого верблюда туьллуш ю берданка, хаза тоьпан название тиллича воле долуш хала. Мы до того... Да, анекдот децар дуьйцуш, топ мас паду аьлча, цхьа оза йолуш ялахь, цхьа паду, шовза йолуш ялахь, ши паду олуш. Цунна шалгу топ. Ибрахим, хез ву йо? Хез ву, хез ву кхузахь. Представь, ты отец молодого верблюда, книжка юкъахь чу яьржича, хьагойту, книга целая. Нормально. Шегара дуьйцу цхьа а хӀума дац вай кху чохь, мел ду цхьа хӀума тӀе а тевжина, аьлча тера ду, ас чу яьржинера иза. И хӀун дара, дӀахьаьжча, цхьа Сергей Безлюк ву хӀара яьржинарг. Отец молодого верблюда аьлла, книга юккъе юхкуш. ХӀара вац вай скайповский вуй, цунна кунья. ХӀара вац скайповский, цунна кунья яц, иза зверобой аьлла тилла мегар ду, но только концовка хийца мегар ду цуьнан. Зоофил тилла мегар ду цунна тӀаккха. Йо, ала чара. Слабой ала чара, хир концовка хийца хуьйцу. О, ламаз. ИбрахӀим, хьер ваккхийтар ву. Ас дӀаяйтам, хьалате, ас вега яйтинарг. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатуху. Вассалату салату Оливье, винегрет Цезарь, хечваллан копста авамне. Амма баъд. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатуху. Субхьанаху ва таӀала. Мин шурури анфусикум вал хьаятил саят. Малосолка хьахийлахь юххул. Халиф, малосолка хьахийлахь юххул. Дела, дика хуьлий, вар, дика хуьлий. Алмазов, хьалатуьйчу шу дац те, хӀун аьлла олуш дерг хӀун ду, Халиф, тӀаьххьара? Юха отдельно нохчийн къоман маьрша валеш болу нохчийн кӀенташ, нохчийн мехкарш, нохчийн баккхийчаьрга, кегийчаьрга, цаьрга отдельно доккха мерза маршалла ду-кх, Делера маршалла хуьлда шуна, Дала могуш-маьрша леладойла. Марша вогӀу, марша вогӀу. Ибрахим, ты получил то, что я отправил? Получил. Хьалатой вай, Йылмаз? Латуьйн, латуьйн, Ибрахим, хьажийта. Уду, уду, хьажийта. Мелла реклама йийр ю-кх вай чеченскому творчеству хотя бы. Уже хаьа тхуна, вот так. Эй, да. Я по-русски. Я по-русски. Макс, плюс дона, плюс ду эста, дац, два плюс далахь, три плюс далахь. Ну, почему-то дац, и аранжировка, и музыка на Дельфин что-то смахивает, дац, и Дельфин группа яцар цхьа. Стихи чей, Макс, стихи чей? Мои, мои это стихи, музыка, не знаю, чей, лакш. Музыка Алмазова. Да ты что? Не знаю. Басханова стихи я знаю. Кто поёт, тоже не знаю. Нахчи ца язъе, ца язъе. Да, никто не пишет нохчи. Нохчи маттахь ю, но, Макс, самая большая ошибка. 20 лет, не знаю, больше, наверное, живёшь в Америке. Ты должен был на английском языке писать эти песни про нашу родину, ну, с глубоким смыслом, связанные с нашей родиной, и на английском языке, чтобы весь мир понимал. А тут русский язык какой-то. Вот тебе замечание на следующий раз, чтоб ты имел в виду. Хороший, хороший совет. Я на инглише про любовь тоже есть. Музыку, песню «20 лет давности». Ну да, я просто не нашёл, как вам новую скинуть. Не, новую ца эшам, вот, тут полс ма бохур дуй. Ты должен нашу историю носить, юкъе вайх лаьцна яха на английском. Оццул хьан корма талхийча, что тебе мешает? Макс, кхо шо ду-кх ахь хӀокху чуьра вай голосовой чат цхьа-цхьа иштта цхьа английских перевод дина иштта цхьа болх бийр бу бохуш болу. Цхьа дийр доцу хӀума дийр ду, хӀунда олу? Хьо английских почему не делаешь, хӀара не делаешь? Ну, дийр дара дера, хӀара нохчаллах долу хӀума хӀинца хаза хезна, хӀинца олуш ша нохчех дагаза ваьлла, нохчий вац ша нохчех, ну, къаьстина ша бохуш, юкъ ма ву хӀинца. А цо йича дуй, хӀинца вай ма бохура. Цунна даже десятикратном чӀогӀа тӀекхета бу-кх слушательш, хӀуъу цо еш елахь а дуй. Бер бу, бер бу. Ши чат ю ма, ши подписчикаш болуш, ши чат ю лелош цхьа чат ю. Канал. ГӀаскхеш, они всё так, на одно лицо, цхьа мотив йолуш санна хилла-кх церан уьш, кхетий хьо. Музыку начинаешь слушать уже, чу ма-аллара, 10 шо, 20 шо хьалха хезна цхьа музыка ю хаза. Музыка, музыка яцара, иза музыка яц, екъа цхьана ритмехь лелош цхьа аз ду-кх, и хӀума дац цигахь. Цхьа дика пиво а мел, иштта цхьа ритм охьа а вежа. Цхьа коьрта чохь цхьа ойланаш лелае, цхьа ритм ю, и всё, кхин цхьа музыка, хӀун музыка ю цигахь? Хьажал, в чём беда? Я к вам обратился, оцените то, что мы делаем. Начинает говорить: 100 лет назад, хоть я это 10 лет назад написал. Вы просмотры посмотрите, сколько у нас просмотров. И хотя бы скажите: продолжай, не бросай. Ну, к кому мне обращаться теперь? Продолжай только, ну, вай агӀор, вай агӀор, вай нохчий. Мы же тебе советуем, мы тебе не критикуем тебя. Воду ма ца боху, воду бохуш хӀума ма дац вай. Оццул хьан таланташ хилча, тоже направь чуть-чуть, меллиг ца яхь, и нашу сторону. Ма ду-кх, хӀума ма дац. Нормально, естественно, ладугӀу долуш. Ну, нам бы хотелось, тем более ты свой. Хьуна дика хаа. Маршалла ду, юха шу деши юкъа далахь, леррина Альбуракъ яц, охьа а яьккхина, почти седьмой небо дӀакхаьччина. Мила ву, Макс, ахь хӀун даго кхета на данный момент вообще по ситуации? Но къоман гӀуллакх дац, иза а хьахош, хьо аренца ву, хьуна цхьанна кепара цхьа опасность дац, йиш лекха аьлла, цхьаммо цигахь хьийзор хир вац, насиловать вийр хир вац, демократи йолчу пачхьалкхехь ма ву вуй. Ас иза гойту, ахь хӀун даго кхета. Зрительш бац, десятикратно, двадцатикратно, стократно тӀекхетар болуш. Лало кхетам. Макс, ты здесь? Да, да, слушаю. А Мурат знаком тебе? А, ты в личку отправил? Я думал, ты в эфир поставишь. Я говорю, Мурат знаком тебе? Который Мурат? Кто песню эту написал? Какую песню? «Так будет не всегда», это моя вещь. Какой Мурат там? Ты посмотри стихи Басханова Мурада. Ну, назови мне, какой хит он написал, я такого автора не знаю. Вот пел. Да петь Тесла много кто пели, но чтобы тебя узнали. Магомед Алмазовс локхуш волу и вуьйцу. Как ты не понимаешь? Магомед Алмазов мой соавтор, никакой там Мурат не участвует у нас. О, цхьаъ вара, цхьа хан яьлла, хӀинца Дала гечдойла цунна, дукха йоцуш дӀавелара и. Шалажи президент ву бахарий цо? Иштта цхьа симптом ю моьтту суна хӀокхахь. Не, подождите, вы, наверное... Подожди, а деза шо, чохь хезаш яц локхуш ерг? Яц, хезаш яц, хьалате. Ас бакъ бохуш ду, хезаш яцарий? Собар де, собар де, дӀа ма гӀолаш, къамел тӀе дӀа ма догӀийта, ас хӀинца дӀахӀотта ламаз яц, цхьа минот. ДӀагӀур дац, цхьана билеташ эцна. Концерт ца хилахь, чохь хан яйъа. ТӀаккха бен ара дер дац. Хан ца йой, хан ца йой, это именно... Маршалла ду, маршалла. Халиф! Ремень дӀатасса, некъ дӀакъовлан дика гур ю. Деле маршалла хила. Хьовсал, хӀинца гой алалаш ди сразу, гуш ю алалаш, микрофон дӀавеара ас. Гуш ю. Хоза, хоза, хоза. НаьӀалттӀа хьо цу чохь техкийначу декъаш чу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалттӀа хотана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. НаьӀалттӀа дадийна хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьатарна. НаьӀалттӀа некъашна ахь цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. НаьӀалттӀа Ӏуьйрашна хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллин куьйгана. НаьӀалттӀа амалшна хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. НаьӀалттӀа маттана хьан багара дуьйлучу дӀаьвшечу дешнашна, тергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. НаьӀалттӀа орамна мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу наьӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. НаьӀалттӀа вахарна дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах хьехош накъана ахь дечу хьехаршна. НаьӀалттӀа заманна хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. НаьӀалттӀа валарна хьо велча хьан тезет хӀотточу накъана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НаьӀалттӀа кошана хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хьозбеш хир йолчу серлонна, Даймехка ямартхо, Даймехка ямартхо. Халиф, я бы ему посоветовал, пока не отошли от темы, пока я не забыл, я бы ему посоветовал. ХӀун къамел ду? Барде, хӀун къамел ду? Апаш лаьтта боху. Цо цхьа харц хӀума бара иза, нагӀост вай, йиш локхуш. Апаш лаьтта боху ду. Харц боху дера, ямартхо, ямартхо. Барде, хӀун бо? Цо барде, хӀун бо цо харц? Цхьа меттиг яьккха. Мартанхо, ямартхо, а барде, со барде, ямартхо, ямартхо ала, ма ала бохуш уже. Иза къурд ала бохуш цигахь. Со барде, ямартхо — это же враг. Намартхо — это хуже врага. Враг-то ты знаешь, кто твой. А тот ямартхо — это который внутри тебя сидит, пользуется твоими полностью, хьан мел долу хӀума ресурс пользоваться деш, хьуна «Ассаламу алейкум» бохуш, кхетий хьо? ДӀадехкина шайн хӀума бусалба дуй вай, хӀунда аьлла цхьаъ хила дезий бохуш, полностью на врага работать деш верг, он хуже врага, цундела ву и ямартхо, кӀело. Самый дӀаяьлла хӀума лоруш нохчийн къомо ямартхой, кӀелой. Полный конченый, вообще ниже плинтуса. Падать даже ниже некуда. Предатель. Халиф, я бы этому человеку рекомендовал вообще не заниматься творчеством. Во-первых, Собар де, а нахана, хьо нахана хьехарш деча ма вац, слушай, нах хьакъбит, нах шаьш дӀа дийр ду. Не, ну подожди, такой второй появится, третий появится. ГӀу даккхан, иш дукха. Потом ямартхой поубавятся, когда их ублюдков начнут называть своими именами, будут думать: а, сан доьзалш бу кхарна юха Ӏавеш, кхана Ӏуьйранна сан доьзална бале дер ду аьлла, хотя бы чуть будут своей тупой башкой думать. Это нагӀост. ХӀара ца дийцар ма ду хӀара тӀедалинарг. Вист ма хила, Ӏа тӀе, ва, вайна оьшуш хӀума дац, ва, хӀунда аьлла, шадерг нормально ду бохуш. ХӀокху бедала Ӏадалина кхаш хӀара къам. Это, хӀинца дуьйна эр ду вай. Вег мила ву, вег воцург мила вац. Дера эр ду, Дала мукъалахь. Халиф, никогда в жизни от имени Урус-Мартана ас цхьа хӀума аьлла дац, а хӀокхо дуьйцург от... Обожди, Урус-Мартан не та, а хӀинца иза накъосто боху, харц ду бара, ас вег цхьа меттиг яле боху, цо йиш ю ахь, цо харц дерг аьлла. Цо мо ямартхочун догӀург ца аьлла, цхьа меттиг яле. Ну, то, что он поставил Урус-Мартан, и те, кто против в той ситуации... Урус-Мартан мича гира? Урус-Мартан мича? Халиф, он подумал, ямартхо аьлча, про Да, шорт, Урус-Мартане шорт хилла дера, он одеяло на себя потянул, походу. На воре шапка горит. Кхеташ вац иза, нохчийн мотт, я хӀун дийца ца кхетий. Перевод еш на русский. Рядом со словом Урус-Мартан ямартхо буьйцуш бац цо. Макс, ямартхо боху, нохчийн маттахь Макс, предатель боху. Самый ду, хьажал, самый ду. ХӀора юьртахь, эца Моздокера Ӏадохуш, сельсовете герз охьадоьхкина хан дагайогӀуш ву-кх со. Тхо цхьана деваш я мелла дӀабахьана хилла тера цхьаъ ду мотташ, хьаэццера герз. Юха и хӀунда луш ду хена, тхо девежарш вовшахкхетта, цу герзан тӀе кховдахь цхьаъ мегар дац шуна аьлла. Кхетий? И цуьнгара Ӏа а эцна, какого чёрта эцна хьан, короче, хӀара охьа муха йилла езаш ю хаьий хьуна аьлла. ХӀара цхьа хьаэцча хӀун хуьлу хаьий хьуна, милла ша хьан валла аьлла, юха даьттина аьлла, куьг тӀехь делла, куьг тӀехь Ӏийна, кхин цу герзан тӀе кховдийтина вац, суна сайчара динарг хаьа. Кхетий? Халиф, цунна я, Халиф, бехк ма белла, я мартанхо боху санна, иштта цхьа хӀума моьттина хьуна цунна, кхетий хьо, я мартанхо, цхьа иштта моьттина аьлла, кхеташ ву со цунна. А, хир ву хьуна ша дерг цхьа метта. Халиф, но как бы я там не понял, я на скорости прослушал, призывать в творчестве к такому нельзя. Ямартхо хьуна, нохчи ямартхо хила ца мега хьуна. Хьо нохчи валахь. Хьо на какой бы ты позиции не был. Вот, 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 ма баха, хила ца мега. Вот, хила ца беза, хӀунда аьлча суьрташ дӀа а доьттуш, лакха ма лекхи хьуна цо. Массеран а церан суьрташ иштта особо тупых аьлча санна дуй. Дешнаш ца кхетчи а, нах хьагичи а уже хадийкхар ма ду хьуна. Уьш бу ай ямартхо, дукха вахарг. ТӀаьхкхий, тӀаьхкхий, хьажа. Не, ну, я понял. Но разделять, что... Сейчас я два слова. Разделять, что тебе... Минута, собар де, Макс, дукха ну а дуьйцу, собар де. Внешний враг — это ерунда, вообще расплюнуть. Это внешний враг гайтар нохчийн къоман гойтуш ду на протяжении 400 лет, и къам покориться делаш внешний враги. ХӀара внутренний враги ямартхо ю. внутренний, который среди тебя живёт. ХӀара молланаш боху петухиш, нехан чохь мел долу хӀума а дӀа а кхоьхьуш, иза полностью НКВД йолчун охьа а дуьллуш, хӀоранна кертахь дерг, кто чем дышит, хӀара петухиший вайн юкъахь йолу, хӀара яма, хӀорш ю уьш самый опасный. Внешний враг вообще не помеха, сколько бы этого не было, кхета гасить йолу уьш. Вот ты прекрасно знаешь, что нужно на поражение уничтожить во въезде. ХӀара юкъахь еш ю хӀара самый подлый, мерзкий, коварный, продажный, вообще бесхребетный, вообще цхьа принцип яц, цхьа доьналла, яхь, тогалла, вообще цхьана хӀуманах эхь еш хьожа йохуш. Церан цӀе ю а ямартхо, кхетий, боху Макс. А внешний враг ты так и так знаешь, а хьоьца Ӏа а хевшаш, за столом чай а моьлуш, галанаш юуш, дӀа а оьцуш, тешнаберг беш берш буй? А царах олуш ду аша, дуркаш за всё там дуй, за копейку, за что угодно. Йохкийла хӀуманаш, царах олуш ду ямартхо. Кхетий? Ямартхой кӀелойла, ямартхой кӀелойла, кхин лахара, кхин ниже падать суна ца хезна шайна хаахь, самый дӀаяьлла конченый лоруш и шиъ ю. Я эту вещь... Просто это смысл ца кхетара. Турпал муха ду хаьа, къонахий, тӀаккха цунна тӀаьхьа догӀуш турпалхой ду-кх, это. Иза хӀара самый нижний плинтус, куда больше некуда падать, там дна нет. Ямартхой кӀело хьоьх аьлли, полный дӀаяьлла хьажол. Я эту вещь впервые услышал. Я в музыке очень разбираюсь и отслеживаю, кто что поёт. Ну, для интереса мне, по творчеству. Интересно. Я эту вещь не слышал, и она, ну, спел он, мимо пролетела, никто её даже не знает. У любого нохча спросить. Йо, къамел ду, мимо пролетит, хӀинца хьуна къамел хила. Хьуна цӀа нохчийн маттахь, хьуна нохчийн маттахь цӀа хезна доцуш дешнаш хезий, хьуна мимо пролетит. А хӀун ду иза дийцина а вас? Хьуна ямартхо кӀело боху, хӀун ду хууш ца хилла. Это ниже некуда падать ца хиъна хьуна. Это и хьанах ола ца хууш хилла хьуна. Хаза нехан санна доккха маьӀна ду. Хьо санна ладугӀуш боху, хӀун ду ца хууш, бицбелла, шен лар тӀера дӀа а болу, эзаршкахь, сотнями тысяч нах ма бу вай, шаьш стенга вай дац хууш. Уьш юхаберзош ду вай. Это хьуна кӀентий беза. Не Аллахьи дуьхьа, цхьа бардел дуьхьа са дӀадалий, пайхамар бо педофилан тӀехула елха ярчий, и тхуна пайден яц. Тхуна шен къоман дуьхьа, шен дайша охьадиллина хӀума лардеш, шен цӀока яккхийта кийча болуш кӀентий беза тхуна. Хотя бы цхьа 10-20 эзар тхуна уьш тоьаш ву, 10, 12 тысяч, два, максимум там 11, цхьа 15 эзар кӀант ву первый ара а яхана. Ша первый возьмём четырьмя часами хӀунадинг, двумя штурмовыми хӀунадинг аьллаш, 850 кӀант ара а яхана, нер дӀатойтан, кхетий? Тхуна цхьатерра дог-ойла йолуш, шен къоман дуьхьа, шен гӀу полный шен шадолу хӀуманах вала кийча волуш, цхьа 20 эзар кӀант веза тхуна, хӀума ца оьшу, вуьш юхаберзо проблема яц, мостагӀа чуьра араваьлча. Халиф, такие вещи никогда чеченский народ не примет. Ты просто для интереса. Хьовсар ду вай, хьовсар ду вай, хьовсар ду вай, хьовш ду вай. ХӀинца шар юха дац, тхо юха, тхо газ тӀе биллина ког бу, арбура, полный хилина вал, баош бу, иш юха ца волуш, и каш вон дагахь ву со, например. Дала мукъалахь ву, Дала юхавала пурба ма лойла суна, юхавала пурба, цо со, цхьа иштта, со юхавала гӀерта хиъча, даг тӀе боьду, пха яьккхийтийла сан. Это, со цхьанхьа кхеравеллий, со цхьанхьа охьатаӀийнерий, хӀара нийса долу хӀуманна тӀера со, да, соьга къурд оличчул а со иштта вала реза ву-кх. Я аварийна лойла со, я цхьа нахана зулам ца деш, са долийла со, и со юхавала дагадеана минотехь. Да, вах, валлахь, Халиф. Хьо а дӀаваьлча, важа а дӀаваьлча, тӀаккха. А, тхо дӀадовла дагахь дац ас вай боху, хӀун ду, дог-ойла а цхьа жима кӀад ца ло Дела, Ӏад Ӏа веза. Зулам хир ду, зе хир ду, ва цхьа хила там бара аьлла. И дагадогӀучу моментехь са долийла сан кийра. Это са шеко кхолла ца ло со, Ӏад Ӏа веза аьлла. И моментехь дӀавала лаьа суна. Кху новкъа тӀехь дӀаваьлла хир вуй со, кхин хӀумма ца хилча, юха а ца волуш. Это, и лаьа суна. Вообще план яц сан задний. Халиф, я, Хьо дуьненах сийна цӀе йолуш хилахь, ХӀара 8 миллиард адам бусалба хилахь юхаволуш вац со хӀинца. И 8 миллиард суна сайна дуьхьал далахь, тӀехула дӀадуху суна шадерг. ХӀунда аьлча со нийса вуй, со 100 процентов кхетта, шеко яа яц даг чохь. Цуьнга а. Кхетий? Вай къоман дайш, сан дайш, шу дайш, хӀо дуьнен тӀехь тоьлла долу хӀума охьадиллина дӀабаханий со кхетта, цуьнга кхочуш хӀума доций кхетта сан, церан кхетамиг кхочуш цхьа дин, цхьа низам, цхьа закон доций кхетта со. Кхетий, тахана вай хьадала де боху, шайн дин тӀе ялачу тӀехь дуьйна. Халиф, шайн луъучу демократи, шариӀат, бурикъа, коммунизм, фашизм, шайн луъучун тӀе ялочу тӀехь дуьйна шо, къамел бо. Халиф, такие вещи в шоу-бизнесе не прокатят. Я поэтому... Шоу-бизнес, и накъост шоу-бизнес еш вац хьо санна, ваша. Ему на шоу-бизнес наплевать. Ему на свою жизнь наплевать. Отчаянный олу. Это отчаянный кӀант ву, иштта дош олург вуй. Иза уже цо полностью дуьнен дац, дӀаделла вуй тӀера. Это шеко яц цуьнан, отчаянный олу цунах. Бизнес и, хӀунда деньги, бизнесмен ма вац, шен къоман хӀуманна сагатдеш, шен кийрара са дер далахь, дерг дӀаволуш вуй. Это и цунна сий пусар ду, цунах и къомо ала, къонах эр ду-кх вай, цунна чеккхе муха ю хьажа. Призыв юкъ чу, тупо призыв юкъ. Тупо цхьа призыв яц, мы не призываем, мы не призываем синош охьадахкий, балий, в отличие от этого бедуинского аморального культа. Вай цхьанне хӀуманна дуьхьа са дӀало ца бо, вай са ма довлий, шен лар тӀе. Ну, а кхо юьйцуш ерг, это я впервые это слышу, но... Халакхала дӀадаьлла йиш яц, цара къам дуьне мел дехьа даха дезаш ду боху вай, латта дезаш ду боху. ХӀара дуьне чекхдаллалц нохчалла дуьнен тӀехь хила дезаш ду. ХӀара дуьне чекхъе, цу тӀе кхаччалц нохчийн къоман хӀума, нохчийн къоман истори, культура, традицияш, мотт, и хила безаш бу-кх хӀара дуьне мел дехьа. Это, хӀара къам дӀадалийта йиш йолуш дац хӀо дуьнен тӀе. Ӏарбой хила, цхьа лай ма, я Раб Аллаха, я Рабыня Аллаха бохуш, кхетий? Я по-русски, я иду до конца. Вай определиться дан дезаш момент ю хӀара, хӀокху чекх хьакхуьйтуш вай, ну, Макс. Автобус юьхха, охьадисса. Но это более понятно и русским, и чеченцам, кто арянц был. Русским-то ни хрена не понятно. Русские подумали, что фартануло, всё. Они могём, они думали, что всё, сломали хребет вот этим аморальный культ бедуинов, вайн тӀе тесна, вай мел долу хӀума шаьш, всё, подчистую дӀадохку вай аьлла, шайн план чекхъяьлла, яьлла моттар церан. Халиф, ца яьлла, гуш ду-кх вайн. ХӀинца гуш ду-кх вайн, ца яьллий. Мел дукха кӀентий, мел дукха мехкарий бу шен хӀума дезаш, шайн дайша хӀума дезаш. Бистхила йиш йоцуш буй? Уьш бистхила болой, шуна тхойх моз ца тарлахь, ши копейка мах бац тхуна сан. Это, але, уьш тхойх, шун, ну, просто покажется ягода малина. Тхо цӀазамаш хета, ва, ма хаза олуш хилла. Ца, хӀо, ицнах шуна юьхь-дуьхьал шечъ еттар ю. Чаш! Аша бат хьалгӀатта, да, елла, котам окху, я, елла, иштта елла бохуш, хета. Да, елла, хьай цӀа гайца. Шуьга выборашкахь кхаьрша тосуьйтур бац. Нохчийн къомо шен куьйгалхо, шен хӀума дӀаала гонаха болчаьрга олчийн шу кхаьрша, шу паспорте отметкаш хир ю. Непригодный для голосования. Под руссо-бедуинская наложница аьлла. Хета? Я мартхо аьлла. Я мартхо аьлла тӀе язйина. Цхьа дош доьш ду бадечу, важа язво ца оьшу. Ша дерг цу юкъа догӀуш. Тесла, Тесла. Все мы знаем «Свобода или смерть». Я бы даже это гимном сделал, хоть я не люблю это слово, ну, Чеченской Республики, так скажем, свобода или смерть. Там всё ясно сказано. Свобода или смерть, тӀом бечарна еш лозунг ву, иза клич ю, это просто мирное время еш яц. А враг царна чу-чу вачина, до конца боху. Мирное время балаболе ца до. Цхьа свобода, смерть, хьайн къоман хӀума дуьйцу, Хьайн къоман истори меттахйоккху, хьайн къоман низамаш хьо волчу меттехь, хьайн хӀума хӀара ду, хӀара хӀума тхо дац олуш, дӀа олу хьайн гондахь болу нахе, хьайн нах бахьана, хьайн хӀума хӀаллакдеш долу хӀума дӀадуьйцу ахь. Хетий, таг гӀуле. Цхьа педофил защищать ца еш, Ӏарбоше. Хетий, хьоьга цӀа защитить ялур йоцуш котам и, и Ӏад а юьтий, хьайн къоман, хьайн дайшин сий тӀе хӀутту хьо. И ду хьан декхар, хьо нохчи ву аьлла, хьо чуьра ара а ваьлла, хьо муьлхачу махка ваханехь, хьайн нохчи хӀума дӀа а гойтуш, цӀенна и тӀехь хьо дӀалелий, хьо шина пачхьалкхехь цхьа низам дац, и еша а еш дойуш вац со, цхьа аз, цхьана деца, Ӏедалца муххалц сан проблема хӀоттаелла яц. Дела вазора яц ни разу Ӏедалца проблема хилла, гражданский часть, я цхьа а конфликт хилла яц за 8 лет. Это, со сайн новкъа даьлла, ас нехан некъаш ца хедина, ас кефираш бораш болуш, церан хӀуманаш ца лечкъина, ас хӀорш дӀайолу хӀорш е эса хӀумаш ю бохуш, телефонаш чу къамелаш ца дина, связи ваьлча. Ас АллахӀо кхобуш хӀу ца баьхна со. Дела вазло, ас нехан санна тӀелаьцна, хьо къоман Дела реза хуьлда олуш, хьо чухула царна дӀахезаш ду-кх, это. Хьо къомо дина ду и гӀуллакх, цхьа АллахӀо дина дац. АллахӀо бусалба пачхьалкхе дӀавахча, АллахӀо ницкъ а ца ло. Теслига летишь, Тесла, как ты оцениваешь вот эту вещь и свобода или смерть? Халид, Ватрукул гулдеш хила ма дац, и хӀума дац, и Ӏедалца проблема ца хилар. Ватрукул вообще не, нохчи хӀуман тӀехь дӀалели, цхьа Ватрукул, цхьа Айтал Курсеш, цхьа Вот. Аьлла долуш дийцинарг дийца. Хьайн хӀуман тӀехь дӀавахча. Маршалла. Маршалла. Де дика дойла шу массеран. Макс, я сейчас, ну, попытаюсь менее эмоционально, у Халифа же он такой прям эмоциональный парень. Я тебе постараюсь менее эмоционально как бы объяснить то, что он пытается до тебя донести. Песни, вот то, что ты называешь шоу-бизнесом, это огромное воздействие на патриотизм человека, на его сознание, самосознание, на его мировоззрение. Раньше при «Свобода или смерть», это было при Первой войне, погибали наши ребята, которые действительно были за родину, которые шайн махках, шайн къомах, шайн нахах дог лозуш тӀом бинчу кӀенташа цу иллиг ладугӀура. А во Вторую войну что слушали наши ребята? Муцураева, который, понимаешь, им обещал там рай под тенью сабель. Вот в чём дело. И что тебе хотят вот наши вот, что мы хотим? Вот другой вот этот ямартло, который он, да, это в каждой ситуации ты хочешь разную вещь слушать. Если тебя кто-то предал, вот бывает так, тогда ты слушаешь эту песню и думаешь: «Хьажа, вот чтоб с ним так получилось, если он ямартло, илу ин вах ин саг хилча». Когда ты воюешь, ты слушаешь другую, она поднимает дух. Когда ты в неволе, когда ты, те же поэты, да, те же писатели, книги, школа, всё, что забивает нам мозг, и тот же шоу-бизнес, он должен быть здоровым, чтобы наши дети слушали и думали: «Хьажа, хьажа, вот прям цхьа дог айлуш, цхьа дозалла деш цу хӀуманах». Это они тебе пытаются донести. ХӀунда аьлча, те же книги после вот этой Великой Отечественной, скажем так, да, все эти фильмы, да, они, это всё, они постепенно, постепенно загаживали людям мозг вот этим псевдопатриотизмом, чтобы когда-нибудь, если случится, вот, и постоянно их показывают. Потом, после войны в Чеченской Республике, они начали показывать, как один бравый салага пришёл, там все горы перевернул, всех победил и всех порвал. Вот чем забивают мозг людям. Поэтому шоу-бизнес, то, что ты говоришь, это шоу-бизнес, это к этому не относится, очень даже относится. То шоу-бизнес, самые вот опасные люди при смене власти — это журналисты и артисты. Они или потули, как те Папандополы, знаешь, опять власть меняется, потому что одной вот Межиевой достаточно, да, хьо марша вогӀу, веза, ца веза бохуш, цӀе эшаш лийкхар цо, потом бено кӀант бохуш, вукхун лийхуш ю цо иза. Вот что сан кхетарехь, вот вай чуьра къонахой тебя пытаются донести. Дела реза хуьлда, Дала дукха яхийла. Кхин цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Йишнаш царна йоьдуш спорта и пропаганда. Именно политик ву шегахь дӀа а ерзой. Кхета, тахана вайна, хӀара, и киллер цӀа ваханарг мила вара, цӀа ваханарг аьлча, чӀагӀан ган мира тӀе артеса кхачо я йиш йоцуш. Дугазаев. Ара а яьлла, нохчийн байракх уьш котам цхьа хӀума шел елина, ура аьлла. ТӀохал дӀадара и йогӀа а йогӀун цигахь царна кӀелахь Ӏийчи, царна кӀелахь елчи. Цкъа нохчийн байракх ура олу Европехь, хьан нохчо. Йо, йода а йоди, по-дружески хуьлу, представь де. Ахь деш долу зе дац этим поступком. Вообще несоизмерим. Хетайо? Вообще страшно хӀума ма ду. Ты изначально хотя бы был, ну, по-дружески хиларх, вообще ты не вредишь так, как вот этими поступками. Хетайо? Это да. Это видят все европейские вот люди, хетайо, хьажа, же хуьлу нохчи. Цкъа нохчийн байракх хьайна, гӀазкхаш дойуш ду тхо аьлла, вайга тхов беха. ЙогӀа а йогӀун, царна кӀел дӀа ма йижа. Они-то это видят, хьан ца аьлла. Царна гуш ма ду и. Кхузахь дебилаш ма яц шуна. Тысячелетиями шайн пачхьалкхаш йолуш Ӏаш болу нах шу дебилаш Ӏелур ма бац, хетайо? Аша полная репутация на ноль свести йина кху къоман. Полностью уничтожить. Къамел дац. Халиф. Халиф, это Халиф, вай, йишо Горянко элира, Ниса элира, цо и дан-ма-дарра элира, дац, и первый тӀом болчу хенахь. Вообще, дац, дегӀе зуз оьхуш яра вай, и дац, мел йолу и зуламаш, дац. ХӀара шолгӀа тӀом болчу хенахь, хӀара Иерусалим аьлла, хӀара дӀаволавелча, цуьнга ла а ца долалора, цуьнга дац, настолько противно дара, цуьнан голос дара, цуьнан противно дац. И шадерг арабизация йина. ХӀинца ахьа ма-баххара дац, бохка а лохуш а дац, хӀара бусулба бу бохуш берш. ХӀокхарна грамм эхь а ца хета дац, эцу агӀо эккха, хӀокху агӀо эккха дац. И цхьа нохчийн къоман къаммийн мах хадош дац. Цара уьш эца а оьцу, уьш бохка а бухку, и бу бохуш болу нохчий дац, бохка а ца белла, я бохка а лур бац, Дала мукъалахь дац. ХӀинца хӀорш ю бохуш йолу дац, и бусулба дин гӀарчӀ аьлла, хьа а лаьцна, дӀа ца дахьа ло кхаьга, и денал дац кхаьгахь, и дӀадахьа а дац. И цуьнан ямартло, и мел ямартло ю цуьнгахь, хьа а гойту цара, шаьш хьа гойту цара дац, до того йохкалуш дац. И цӀа яхана, и пирожковоз яцара, и хӀинца и дурдом мехь хилла, и хӀума яцара. Хьан бусулба динехь бай мегар дарий и хӀумаш, а? Вай нохчийн хӀума цӀа мегар дарий и хӀумаш? Никогда мегар дацара. Бусулба динехь мегаш ду-кх и хӀумаш дац, воккхавала мегаш ду. ЭцӀа агӀо вала а мега, хӀокху агӀо вала а мега. Ахь хӀокхул хьала, Халиф, ахь дийцина долу хӀума дарий, и нохчий меттах бевр бу, цара вайх цӀазамаш хетуьйтур ду ваккхарна, дац, цец богӀур бу хьуна уьш, дац, уьш таппел Ӏаш бу уьш, дац, бакъ ду, шен хан-зама еаш, дац, цец а богӀур бу хьуна уьш. Кхин цхьа хӀума ду, Халифо дийцинарг, аьлларг дац, эс тӀехь лаьтташ дац, хӀокху чохь а бу шуна шорта кӀентий, дац. Шайн тӀаьххьарлерниг дӀаделла а бу шуна, дӀалур долуш а бу шуна, дац, шайн нохчийн хӀуманна тӀера ца бовла. Шайн вара де хӀуманна тӀера ца довла, и ца доха, царах и эца тӀехь са дӀадала хьага-хьага дац, шича йохуш дукха кӀентий бу шуна. Шуна ца хаахь, хаий, дац, бу шуна. Ещё как бу, дац, шуна хӀинца ца хаьа шуна иза, дац. Дан ма-дарра дуьйцуш а ду шуна, хьан дохьуш а ду шуна, дац. И шен, и нохчийн хӀума санна, борш, и оьзда ца хиллехьара, цу тӀе а хӀоьттина, дац, са дӀадала дац, аттаг ваьхьар вацара. Ну, бакъ ду, тахана хьага а хьаьгна, эцу хӀуманна тӀехь дукха кӀентий бу шуна. Дукха бу шуна кӀентий, хьага а хьаьгна шен нохчаллий тӀехь дац, и нийса дуй хууш, и борш дуй хууш, и ворхӀе дас юьхькӀам биний хууш, хӀокху дуьненна хьалха, Далла хьалха, и товш, хаза юьхькӀам болуш хӀума дуй а хууш дац, эцу тӀехь шорта бу шуна и кӀентий. Дала мукъалахь хир а бу шуна. ХӀара Муцураев гӀари, хӀара хӀумаш а, бакъдерг дийцича, хӀорш алсам ю, но уьш а тӀепиза бовр бу кхана Ӏуьйранна. ХӀунда бовр бу уьш дац? Нохчаш юккъехь Ӏа баха церан агӀо хир яц. ХӀунда хир яц? Нохчаш я денал долу хила веза, вохкавалар дац цигахь, ямартло яц цигахь, эцу зуламехь, эцу илли тӀехь ма-аллара дац. Ямартло хӀумаш а дӀаяха езар ю, хотят они, не хотят. Шайн меттиг лахур ю цара, шайн лай амал царна карор ю, шорта ю хӀара дуьне дуьззина ю, лай лелош меттиг яц, царна и цигахь карор а ю. Дала тӀаьхье беркате йойла со вела. Вахархо собаре дӀа ма гӀола. как раз за тот вопрос, который ты говоришь, нохчи, боьрш, всё это у нас никак они не подавят, хотя с этим борются очень сильно. У меня коллега, йоӀ ю и, ей пришлось, ну, в журналистике занимается, правозащитник, журналист, телеведущая. И, Макс, и дош дац, иштта хӀума дуьйцу, боьрш дош догӀуш дац, доьналла долуш, яхь йолчу кӀентий олу цара. И боьрш дош эца. И вообще хӀун дош ду, тӀаьхьа кхуьуш вац. Боьршам акхаро хуьлу боьрша а стеха. Это дӀадаккхийша, и хаза дац, боьрш, Не, не, ничего в этом, Халиф, ничего в этом. Я к тому, что... Бога, иштта кӀент, иштта яхь йолу нохчийн къоман кӀентий буьйцу, боьрш, стеха бохуш. Ма ца къонахий, яхь йолу нах, доьналла долу нах, турпалхой, шайн категори ю церан, хетий? Ткъа боьрш, боьршчех и дац кхузахь, ди, яхь йолуш, шен къоман дуьхьа доьналла долуш, къонахий бу чекхбуьйлу, турпалхой бу, хетий? ГӀорч аьлла кӀентий бу, шайн-шайн категори ма ю цунах, просто так олуш ма дац къонах. Да, Халиф, да, всё правильно ты говоришь. Вот на своей работе стоит, я её ученик, кстати, ей пришлось уехать аренц, спасаться от этого всего. От чего? От этого всего. Хуй название от этого. Ну, от своей журналистской работе, что она говорит правду. Ой, так от чего, от чего чеченский народ, от чего уходит со своих земель? От названия ма ю цуьнан, яьккхиш, шу хӀун гулам хуьлуш? Преследовали её за это. О! Алло. Джин. Инопланетяне. Да я не о том. Доккхум ду, не, Макс, сажа, жима вац, уже в любом случае, после 30, 40 ухо. А хӀун дуьйцу, её преследуют, кто, аьлча, вистхуьлуш ву. Хьайн мостагӀчун цӀе яккха а ца ваьхьаш, хьо нохчийн мотт буьйцу, дуьнен тӀехь муха лелаш, вообще понятие яц сан. Хьо хӀун дан вехаш ву? Ичкеристы его преследуют. Халиф, со вац вуьйцург, я говорю о ситуации, которая происходит. Это ситуация, хьажа, жертвою насильнику, насильники цӀе яккха? Ламаз деш вац. Оза Кадырова туьнца ца гухана. Или Селхан. Салманович. Салманович. Да нет, Ӏийса, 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 это разве... Собар де, собар де, Макс, собар де. Нохчийн къом враг последние, ну, не знаю, 4-5 веков мила ву нохчийн враг, известный всем. ГӀазкхий бу-кх шу, тебе пояснить. Ма хала олуш ду ахь, ма хала о, хьоьгара ийзо дезаш ду. И хӀунда ца олу ас реза? Записью дӀайоьдуш. В Ютубе. Запись дӀайоьдуш, ха. Хьо дуьненах сийна цӀе яла, бакъдерг дӀаала арадевлла ма ду тхо. Хьо тхуна юкъа веана, дуьйнаш тӀе, тхуна юкъа я вист долуш, хьан ладугӀуш, хьан дийца хӀума дала, хьо бакъдерг ала, хьайн доьналла кхочур дала, я вист хила. Хетий? Хьуна доцу. Хьайн Америке Полоне а дац, цхьа ваийтарна кхоьруш ма вац хьо, Дела да, хьо а со хьан оьшу кхуза Ӏаш ву, вайша вуьйш мила ву, вайшна бала болуш мила ву. Тут посерьёзнее люди есть, хӀун дуьйцу дийца. Запись йоьдуш. Я говорю. Хьайн чохь е, хьайн запись еш. Сон вац запись еш. Я говорю, что вот такая ситуация с известным чеченским журналистом. Какая, ты не объяснила. Макс, Макс, цхьа ма аьлла, Макс, цхьа ма аьлла. В конце своей жизни, да, циц дӀадолу хьан, максимум, там, ты проживёшь, там, 15 лет, 20 лет, да. В конце своей жизни, мел чӀогӀа дохковер ву, хьан, немощный, беспомощный, цхьа хьайчам валий ваьлла, цхьа меттахь керчош. Со уггар чӀогӀа кхоьруш долу валар, иза меттахь висал чӀогӀа. Та любой ден вала лаьа суна, иза меттахь ца велча. Вообще, бӀаьрг, сайн нах, сайн бӀаьрахь везаш цхьа гиний хьуна, суна дан хӀума доций хууш, цхьа хаза къамелаш деш, цхьа со утешать деш, мел чӀогӀа ца лаьа хьан суна. Иштта валар ма хийла, ма ло суна, везан Дела, олу. Халиф, Халиф, я, если хочешь, назову себя, кто я есть. Я имею в виду не про себя, что до того доконали эти, со цхьа преступление йина яц. Она правозащитник просто рассказывает. Хьо дукха вара, эти ши цхьа цӀе ма ю, эти. Кто эти, чёрт побери? Ӏийса вистхилийтий, Ӏийса? Ах, ма билша, дистхилан, Альбурах, вай, вассина зин, хита йоккха Альбурах, ха, веш, хӀукса Дала весарг. Ца Альбурах, тӀе йоккхуш яц, аса, маситта Альбурах, тӀе йоккхуш. Ха. Ӏийса, дан ца ван. Ӏийса, дан ца ван. ХӀокху ваша муй суна го, йо. Марша вогӀийла, поэт. Марша вогӀийла. Макс, хӀума дуй? Да, всё в порядке. Ӏийса, Ӏийса, ламаз лоьхуш ру Къуръан тӀе, Ӏийса, Ӏийса, чопа тӀе. 100%. 100%. Макс, эшар ву яцара, локхуш хьо вуй? Вац, Алмазов ву локхуш. Я автор текста. Автор хьо вуй? Ву. Дика яра, дика яра. Ну, наконец-то хоть. Мега ду де, маршо. Халифе, да, со так ши до со. Дела Халиф, цхьа жимма хьайдо, цхьа вир яц, цхьа жимма ю, вазе, цхьа мохь хьекха ду те, цхьа саг кхера вар ду те, нормально, иштта нах ма цо. Мила кхерийна цо? Бакъдерг дуьйцуш ма вуй. Цхьа кхерош ма вац. Нет, нет, и дац ас дуьйцург, цо дуьйцург, шен мнение ю цо юьйцург. Ас бо, нет, цо юьйцург шен мнение ю, ас бо, хӀун ду? Цхьа мохь хьоькхуш, цхьа мохь хьоькхуш, цхьа саг кхеро гӀерташ, цхьа саг вахьа таӀо гӀерташ хӀума ма леладе, цхьа нормально объяснить ца мегаш дац цо. Свободен объяснить дора цо, цо хӀинца хац аьлла долу хӀума эр дарий? Цо-м цхьа а бакъдерг дуьйцуш дац, и сказкаш дуьйцуш ву, и дуккха а дуьйцуш ву, вуьйцуш ву, и саг, цо дуьйцу паллай, цо юьйцу хӀума ший. Цо цхьа мохь ца хьоькхуш дийца ала а цуьнга. Свободен, свободен, жизнь. Цо мохь ца хьоькхуш дийца ала а цуьнга, кхин ма ца ба. Кхин ма тов шайн до, жаргон шийца, ма да. Мохь ма хьекха ала а, Халифе. Иштта голос ю цуьнан, иштта голос ю цуьнан. И голос ю цуьнан, и ахь цо дуьйцуш дерг цхьаъ бакъ дац бохуш дерг, цхьаъ дийца, дерриге дац боху, цхьаъ дийца. ХӀо группи чохь, аша массара дуьйцург цхьаннаг цхьаъ бакъ дац. Ахь дуьйцу, ахь хӀун боху? Машалла, машалла. Ас хӀун ма ца бо, алхьамдулиллах, со нормально. Ас цхьа ма ца бо, просто цо иштта, ишачи мысли щас и ладно, так что он тут, я вела, что не бара. А мама я рада, что это дело. Хьо хьаьнга ладугӀу? Хьо хьаьнга ладугӀу? Иштта ладогӀа дезар ду-кх хьан, мохь а бетташ. Придётся тебе слушать, мохь беттар, шадерг, к сожалению. Всё, кхетта шу та, па шайк юкши, па контору юкши. Ага, ду ден, да, ладугӀу ду, ас шу, Алла, Алла реза хуьлда, ладугӀу а бен шу. Собар де, хӀун бара цо? Шайк, шайк бара цо? ХӀа, бах, бах, шайк бах. Шайки цхьа хьалхаваьлла цхьаъ хила ма олу обычно, шайки цхьа босси, шефи, цхьа войза хӀун чохь. Вай, хьо ву ИбрахӀим, ву чу ши сан йоккха ши шайг вообще. Давай, давай, принимаем, хорошо, хӀинца хьайн къамелан бух, а балича нах ладугӀуш бух. Эй, ладугӀу дезар ду хьан иштта, к твоему сожалению. ХӀинца цхьа. Ши сан лоцу ван, аз леха, де, мохь йоккхуш, и халиф богу. ИбрахӀиман цхьа жимма дӀа, нежно, аккуратно, вис, хӀун лоцу ван, там, ча, вис, бе. Вот. Халиф, мохь йоккхуш, мохь йоккхуш, ван, дерг хир ван, вот. Собар де, собар де, Макс, муха хета, Макс, муха хета. Муха, ИбрахӀим, ю вара? Макс, муха хета, Макс, критиковать вай? Ай, собар, Макс, Макс. Собар де, хӀинца, хьайн бакъо юьйцур яра яц хьуна. Бакъо езара хьуна, со бакъо ю, ала. Со лаамехь ву, алхьамдулиллахӀ. ХӀун хьал лара, хӀун хьал лара? Хьо АллахӀ лай вуй? АллахӀ лай вуй боху ду. Дукха АллахӀ лай вуй. Объяснить не, хьуна дика ма хаьа, объяснить не со, АллахӀ лай вуй боху ду. Боху, и дукха. Легко волчух тера ду иза. Раб АллахӀ, Раб АллахӀ вуй хьо. Дуьйцу, дуьйцу. Раб АллахӀ вуй хьо. Со Делах тешаш стаг ву. Мухьаммад пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, цунах тешаш стаг ву. КӀега тӀулг хьоькхуш, итт шо кхаьчна бер далийнарг вуй со? Со бусулба стаг ву. Пустыня, педофил. Со сайн ламаз деш стаг ву. Алло, алло, собар де. Это пустыня, цхьа бераш насиловать деш, цхьа маньяк. Педофил къобалъе. Даим заебать дина хьо таг. Асто, а цӀена бусалба бу хьуна, а пайхамар боху, педофил ло бийцина нахана юкъахь, иштта бу йо мотт. Шайн ден хӀун аьллиниг хьалаций, хӀун аьллиниг. Со хьо мичара вогӀуш ву, хьан нана Зайнап дӀанисдина вогӀуш вуй бохуш. Иццал боьрша йоцу хӀума хилла хьуна, а пайхамар мел тера ву хьо цунах. Дера ву-кх цо винчу санна. ЧӀогӀа ма ле, то, сурсаьдде, права слухового аппарата, короче, нарушать. Нарушать, ой, ой. Сурсаьдде ладегӀа дезаш ду шуьга, ла ца дехча, ца йолу, аша кху чохь мохь биттича, перепонаш, мелла нагрузка. Короче, я лёлах цигахь. Арби бога матери никки, жизнь никки. Ибрахим, со къинтӀера йолуш, ас уже со в роль халифа уже войти, я думаю, что имею право, нагахь рамсы путаю тоже. Эй, эй, Рабб АллахӀ ву ала ма ца ло, цуьнга хӀунда ца ала ло? Хьан жимма къинхетаме хила иштта, шайн сурсаьдде перепонкаш, шайн праваш, шайн, короче, уже хӀаллакьхина дӀаяьккхина. Раб вац ша боху цунна, и ала ца ло цунна. Слегка, что Можно ли простить врага, Аль Капоне, Бог простит, наша задача организовать их встречу, алло? Харц лойзан дойр дуьйцу вай? Иштта просто ойла еш, 50, 60, 100 стаг цхьа ресторан чохь шайн барамехь, шайн свадьбехь, ца хуьлу, шайн орцахь, зуда яьллинчохь бохкуш. Раз аьлла чу а веана, и къамел дан волуьйтуш. Просто ойла йо, Ибрахим, лаьттара оторваться деш. Цхьа 30 секундехь лаьтта охьа ца вуссича, чуьра ара муха гӀур вара. Это. Просто иштта нахана юкъа а веана, иштта дестина къамелаш леш, атта ду кху ханна, атта. Хетта кхана. И мила вара, Халид, и мила вара, хьан йиш хила, ас хӀинца цхьа видео яйтина хьуна, именно и вара хьуна, иштта вара хьуна, чу веана. Стоп. Хьажим со дӀавадуш. Дон, соьга дон. Ши ког дика бара. Йо тӀаккха оцу паччахьо суна юххе, со хьалаайвина дӀавадуш, оцу сагах суна юххе хӀоттавакъ, Дела гӀор бу ас уьш шрёпот башка. Алло, доброе утро, Сираджин Далимбекович. Да. Добрый день. Вас беспокоит из военкомата, я вам звоню. Нам поступило сообщение о том, что вы готовы пройти мобилизацию на добровольной основе. Это так? Это я по ошибке, не было этого. У меня, ну, во-первых, я сам болею, сын инвалид. Хорошо, я вас поняла. Извините за беспокойство тогда. Да, спасибо, давай. Да, всего доброго. Хьайта, хьайта. И вроде, да. И цхьаммо иштта хьала а эвина, дӀасавадуш хилча, нормально форма бу. Не, всё равно, ватар. Ну, это. Иза дуьйна уже иштта опущенный цхьа лай амал юй. ХӀинца цхьа брезгет ца деш, дӀа а хӀуьттина, массарна хьала. Лизнуть деш дац. ХӀинца и вукхарна гарал сов мел долу адамана а гуш ма ду иза. Уже как бы дӀаяхха все лижут, чё мне не полезать, бохуш дац. Ибрахим, это знаешь как? Подстроиться. У меня коллега один, он при любой власти постоянно на волне, ух, и постоянно он руководит. Мулуч кабинет чуьра ву, Макс, Лубянке, Патрушевец ву я Бортниковец ву, на какой волне? Суна ца хаьа, Ичкери йоцу, Ичкери вуй. Астагфирулла. Цхьа хӀума ца хаьа хьуна, Макс, цхьа хӀума ца хууш. Часами хӀумаш дуьйцу, хьан хууш хӀума доцуш, ма доккха хӀума ду. Им дар йо. Не, я откуда знаю, я же его не контролирую. Просто при любой власти на волне ву-кх, и постоянно он руководит, ну, один из руководителей на государственном телевидении находится. Не будем его рекламировать, но когда сказали, что журики все вот такие, такие, нет, журики есть, которые Вел да, Макс, бехк ма билла, ахьа реклама тоьхчун къам дуй хаар суна. А теперь на последнем этапе он заявил, хӀун вара и, Къурейши тайпа хӀух ша аьлла, дӀахиъна хӀинца. Цхьа журик вац. То, что он пишет, какие эфиры он ведёт, туфта полная. Даже этот молодой, который бородатый, не будем тоже называть, чтобы рекламу не делать, он и то круче, чем этот, этому уже за 50, 100 лет на телеке, и туфта вещь. То ему Ичкерия нравится, теперь ему это нравится, потом ему то нравится. Короче, как бы там ситуация ни менялась, постоянно на телеке ву-кх, никто его не увольняет, никто его не понижает должности. Дика шен должность дӀа а лаьцна Ӏаш. Есть, да, продажные журики есть. И любой Ӏедал тӀедеъча, и кучерш, и проституткаш, и Ӏадика аьлла ду-кх, дагадогӀу, хьан аьлла, дага ца догӀу суна именно. Спортсменаш. Иштта ду. Иштта оьшуш ма бу. Но столько трудов вкладываешь, работаешь и так, и сяк, и за границей, и там, и сям. Меня никто никогда не назначал, ну, на такие посты. А сюда прыгнет руководитель, туда прыгнет руководитель. А такие, как я, приходится уехать чёрт-те куда. Этой девушке тоже надо спрятаться где-то от этих угроз. Не все журики продажные. Иштта ма маталаш. Далеко не уходи, журналисты тоже нужны. Макс, Ӏийса вистхилахь. Ӏийса, хьан хатта? Я просто молчал, пока говорили. Ты в какой сфере? В творчестве или в бизнесе, в политике? Ну, это, ну, просто, чтобы знать, на какую тему с тобой говорить. Цхьа тема яц, ладугӀуш Ӏадаш ву. На тему джиннов поговори с ним, Макс. Да, религиозный он, религиозный. Ну, не так уж, слегка, ну, джинны тема, и вот, и как журналист проинформируй его, как правильно. Да, да, понял, понял. Я просто, я... Ӏийса. Сквозняк, сквозняк йийца, сквозняк. Ӏийса, и насчёт джиннов, кстати. Почему эти джинны именно в женщин вселяются? Возьми у него интервью, как он джиннов слышал там в яме где-то, возле базара, что ли. Да, я это пропустил, но, наверное, это первый случай, чтобы в мужчину джин вселился. А почему именно в женщину не вселяются? И ца хаьа суна. Дегнашна цхьа разница яц цигахь. Ара муха ваьккхира цара, хӀун дира цара хьуна? Повтори просто это. Полезно будет для тех, кто пропустил. Не, чу ца даьлла, он просто их слышал. ХӀинца пока чудаьлла, просто хезна цунна иштта. Иса, мне с бодуна знаешь, что только не слышится? Тысячи джиннов мне слышатся. Но ты понимаешь, что это бодун. Ну, как попроще сказать. Не буду признаваться, но не можешь спать, слышатся тебе голоса какие-то. Таблетку какую-то выпьешь, которую нельзя. И дуй хьуна хилларг. Ничего страшного нету. Хьадис мегарал, что умнаш дон. Бехк ма билаш, и ЛГБТ яц, уьш, царна чохь и гей джинаш ду бах, царна чохь, хезий шуна? Да, да, марш йо, да, во всех у них джинны сидят, но я не видел, чтобы они в этих роликах ставили, чтобы из мужика джина Макс, изгоняли. Ибн Маймун, Ибн Маймун ву и, зуда яц, Ибн Маймун ву и. Ва Ибн Маймун, ахь дуьйцург суна дуьхьал хезаш, ма тӀаккха хӀун жинаш а хуьлу, голубой хуьлуш ду жинаш а. Вот, хатта дега, Ӏийсага хатта дега. Уьш бахьанехь хуьлуш бу ма бара нах иштта, и голубой джин чудаьлча. И ду акхар дуьйцург. Аят ду, яздина цу тӀехь дац, суна хӀун ду, я Къуръан тӀехь яздина ду, мичахь цхьана яздина хила ца деза, да, иштта ду уьш аьлла дац, или уьш язъян падла ду царна. И цара олу-кх, и моллаша олу-кх, и жин иштта, и жин чудаьлла олу-кх царна, да, и ца хуьлу? Ну, жин чудаьлла аьлча, да, цу голубой ду, жин, и муха ца, и ду, да. Да, да, я определить ба ма веза. Вахархо, знаешь, что? Вахархо, вахархо, хадис ду. Чуваьлча цхьаьна гина шиъ вижина Ӏаш, цхьана меттахь вижина Ӏаш шиъ гина. ТӀаккха вара хӀун ду те аьлла ши, эхь хетта далахь, муха далахь, ара а ваьлла, йистхилаваьлла, тӀаьхье нах ара ма ваьлла, тӀаьхье ара ваьлла, Мухьаммад хаьттина, хьуна соций вижина Ӏаш цхьаъ гирий аьлла. Гира аьлла. Вот и тайпа хуьлу-кх и жинаш. Хьуна гинарг малик дара хьуна, хьуна гинарг малик дара хьуна аьлла цо, жин ду алийла ма дац, жин догӀур ма дац цунна. Цунна маликаш догӀуш ду. Знаешь, с моей позиции я это оценивал с профессиональной точки зрения. Именно почему они представляют женщин, да, оккхал тӀом бел, столько перенесли горя, потеряли, Дала гечдойла всех, кто ушли, столько горя перенесли, и у человека стресс, естественно. Мужчина как-то может это, ну, я как это перенёс по-своему, я мах тоьхна а ца вахана со. Вай слабая психика у женщины аьлча хьан волуш ву, хӀун дахдина? Да, слабая психика, и поэтому они, ну да, девушка уже с ума сходит от этого всего. Уехать она не может, расслабиться она не может. И поэтому она с ума сходит. Это психологический стресс просто называется на медицинском языке. А эти преподносят джин деан. Ну ты к врачу её отвези. Зачем ты её тащишь к этому мулле? ХӀара саг ца веш, кийра вахка веш ву шуна. Ас цхьа интересный хӀума дийци шуьга. Со цхьа молли тӀе ваханера, суна чохь джин ду бахара цо. Йо, тӀаккха цхьа лере а веана, цхьа хӀуманаш йоьшу кхо суна. Йо, цхьана хенахь, короче, цхьа гӀо хьекхавала волавелла-кх и соьх. Ас боху, дӀаваха, хӀун леладу аьлла. ДӀаваха, йо, ас и гуча а ца ваьккхи, ас и важа хилла-кх и, оказывается, стигал басахь. Вай гӀалахь исламский, хӀун яра, муфтият ю, и цигахь вара хьуна. ГӀалгӀа вара и ша, но ас и гуча ца ваьккхира, иштта гей вара-кх и, короче. И ду-кх церан шадерг, но Новость моя, тем либо маймун. Новость моя, на дукха бу гӀан, иш под этой расами бобаллес. Жин арадоккхуш, и цхьа метод хилла хир ю, и цхьа жима собар дан ца мегар хьуна до конца. Может, хьуна коьрта чу хьуна моьттург хилла хир дац и. Иштта цхьа хитро Ӏеха дина, хьаьстина, арадаккха волуш хилла хир ву и. Не, я... Он вониг бен дика ма ца догӀу, я? Не, я хотя бы мужик, я могу за себя ответить, ну, что мне в уши напоют, я хочу пояснить. Но я не побегу, вот у меня тоже с этой войной психика не очень хорошая. Но я не пойду к мулле сказать, что вот у меня вот такая-то, такая проблема. К врачу же пойдёт нормальный человек. Зачем таскать этих бедных девочек по этим муллам? Они не врачи. Марша во. И Жануари бохуш долу жин-м дацара те чу даьлларг? Жануари. Асхьабин чу даьлла хилларг. С высоких гор. Хьо вуй? ХӀаъ. Хир ду. Жануари. Ӏийсага хатта деза, Ӏийсага. Максас Ӏийсага вистхила? И йоӀарий бала, зударий бала, кегарий бала, и джин чудаьлла бохуш шан, психбригада, когда вызываешь, как увидят, сразу арадолу-кх джинаш царна. Цхьа а молла ма ца вуьжу-кх. А джин же не дурак, он каталажку не хочет. Да, да. А, кӀентий цхьа ролик яра. Сабарила. Ну, чтобы развлечь немного. Цхьа ролик яра. Пацана забирают в психушку. Он там перебухал или что, не знаю. И он кричит: «Какая психушка? Вы что, с ума сошли?» Его пихают в эту скорую помощь. Ну, хорошо, что не к мулле его везли. Иштта подозрение хилар, хьерваьлла цхьа дин, но никакого преступления, ничего нету, видимо, родственники заподозрили и в психушку его, и он орёт: «Какая психушка, вы чё, с ума сошли, боже?» Это то же самое, то, что они творят. Если у тебя сестра, брат, отец, мать, конечно, перенести такой стресс нелегко. Если что-то случилось, лечи. Макс, а, Макс. Опыт имеешь? Да, хочу. Опыт имеешь? В лечении не имею, но вот такие случаи я много даже в эфире своём озвучиваю. А, наблюдал только. Ну ничего, всё впереди. Ты имеешь в виду, меня тоже в психушку скоро заберут? А як же? Мимо не пройдёшь. Макс, хьуна чохь дуьйна цхьа Ӏовдал жин, хьо цхьа умный ву бохуш. Я гонда бехаш баша, хьо цхьа умный хилча, кхин а чохь. Наполеон бохург ду моьтту суна. Макс, иман дилийта хьайна, меттавогӀу. Все, кто имеют своё мнение, значит, всех в психушку, да? Так ты хочешь сказать? Ну, ты же меня определил в психушку, а почему я тебя должен бросать на обочине? Ты тоже со мной. Никогда я тебе такого не сказал. Я привёл пример из личной жизни, и всё. Даже хьан ник ца хаьа суна, чтобы к тебе обращаться. Даже любой нохчий, я бы никогда, язык не повернётся такое сказать. То есть ты считаешь, что все на этой площадке... Тогда ты хороший человек. В другой раз имаму Ты считаешь, что все, кто на этой, на второй, третьей площадке, всех надо в психушку отправить? Я согласен в психушку уйти, но пусть я буду... Ну, иногда она всем не помешает. Куда ещё Полина Жеребцова? Как дела у неё? Не знаю, я не на связи с ней. Нет, ты другое расскажи. Ты считаешь... Что тебе рассказать? Что тебе рассказать? Хаттар де, хаттар. Хьажал, не меня касается. То, что здесь обсуждается, ты считаешь... Не-не-не, сабр дела на вас. Ты это, остальных не затягивай, давай друг за друга отвечать. Хорошо. Почему ты считаешь, что мне недалеко до психушки? Ты в психушке. Как там вас сегодня бомбили, говорят? Вчера шторм был, сегодня с утра бомбили, блин. Интернет работает? Макс, перефразировал немножко. Хьоьца кху чохь Ӏаш долу тхуна недалеко до психушки. До того довели, да, недалеко. За бомбами щас пойду. Время до работы есть. Сайн бомбанаш яц, схьавогӀур со хӀокхуза дика. Пока мы в эфире, затариться а дина. Как ты относишься? Рай юй, рай? Пиво много пил, пил, совсем пьяный стал, да? Не, собар де, рай юй? Макс, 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 ты создаёшь впечатление человека неустойчивого, расплывчатой психологии, неустойчивой психологии. Поэтому есть подозрение у людей, что в тебя могут вселиться джинны. Да, ну, пожалуйста, спрашивайте. И джин араваккхийша суна чуьра. Хьажа, Макс, хьайна жовто арадаьккхича. Хьажа, бусулба нах ца беза, допустим, я суфи, ты меня ненавидишь. Ичкерийцы ца беза, выше ца беза. Короче, ты кругом всех ненавидишь, понимаешь? Человека ненавистник. Я, допустим, здесь сижу, потому что здесь кто бы как бы что ни говорил, какие бы там у него намерения не были, или чего бы он, кого бы, но это всё равно мои братья. И ты также сидишь. Но у меня нету ненависти ни к кому абсолютно. Салам алейкум. Марша войла, Ӏадийца, а то я тут пол эфира занял. Энди, Энди, забарай са. ТӀаьхьарзамна, иш бусалба нах карош бац, я басих. Энди, жизнь боху гӀуллакх язъеш, хӀунда кхоьссина заблокировать лоруш? Ас ала ве, доц. Выражаться ма де аьлла кху чохь. Правило такое. Архуш ву. Полностью бун чохь верг вуй, бусалба, нохчашна юкъахь вистхилла. Нахана юкъахь вистхилла ца вац. Пайхамар вац педофил. Цо сан пал юьйцу, ца Ӏойхьа муьлхха баш. Ша бусалба нах бац, нохчий бу чохь вовшахкхетча, ца бехкаш. Сабар де, Ӏали, тӀаккха, ахь вуьйцург, со бохург, разница йоккха хетий, юкъахь. И нахаца педофил хилла ву, тӀаккха педофил, сабар де, педофил, всемирное обозначение тех, кто вот ублюдки, старые ублюдки, которым нравятся дети, у которых есть влечение к детям, это болезнь. Их называют педофилами. Хотите вы этого или нет? Хьо цкъа правильно ву, вуй педофилию. Со правильно вац, со цкъа а иштта долу бериг хьаьжча, цхьамза меттахам ца баьлла пайхамаре санна. Просто суна цхьа а нохчий гина вац, 9 шо кхаьчча бере. Собар де, 6 шо кхаьчча йолу шен ял гӀоьртани, цуьнга хьан ца яцан деза. ТӀе лоьху ген ма даккха, чӀогӀа неприятно просто. КӀентий, хӀинца ладогӀал соьга. Со и аша аьлла кхоьссина, жизнь бохург бу шуна. Сабар де, чӀогӀа вац, хьала лерниг ву. Со и жизнь бу шуна аша аьлла кхоьссина. Педофилаш. Пайхамар педофил ю боху, стопроцентный доказательство бу, что пайхамар педофил. Хьадисаш да дойо, 30 штук. Цулеша пайхамар педофил ю аьлла, тӀелаьцна нах ма эр, нагахь шун педофил мегаш ю аьлча, мегаш ю тхуна педофил яла, шайн цӀога ца долуш. Ӏарбошна дац цкъа къайлакхоьхьуш, кхарна хӀунда ца деза ца хаьа суна. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. О, он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперед. Мы не лжем ради нашей религии. Астагфируллах. У нас есть истина, и мы не будем ее скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова реальность. Смиритесь с этим. Наш пророк женился на маленькой девочке, и тогда это было нормальным. Неужели маленькую девочку, у которой не было менструации, можно выдать замуж? Конечно, и это не мое мнение, это шариат. Например, сколько лет? 10, 9, 8. Правда в том, что нигде в шариате не указан возраст. Вы не найдете ученого, который бы указал день или год. Это значит, даже если она была всего лишь ребенком в месяц или 2 месяца. Даже если ребенку был всего один день. Неужели маленькую Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Передается у ХӀокху нахе сен ца олуш, и педофил ю бохуш, ма дийца иштта, ну, нахала ма даккхале. Цхьа а йист хилийша, ботта шо хай. ХӀокху хьадуьйцуш ма ду шуна, иштта долу бер дуй, Аса мар сунда, суннан йолчу а ю шу первый никах, никах. Ю шу а, ю шу нана, мусал шу нана ма яр Айша. Ишша долу бер ат никах, шен сунда, суннан йолчу а ю шу. О, къобара, ублюдок. Ша пайхамар бохуш лаьлла, бидӀа жо, да? Маршо, микрофон у тебя хрипит. Эх, ма билла, что ад йоккха албуракъ я, уса, эх, било, та, ши а кхо а албуракъ, эх, мушеги, и хахкан ву, чувство албуракъ. Не, вообще интересно. Халиф, и саннаш нохчийчохь гуш баьлча, корта боккху, хьо церан защитник ма хуьлу, сразу тӀаккха бехк боцуш нах буй олий. А хӀун элира со уьш, сан кхетаро? Айса, юхали шия. А, и чукъоьснаг вара и цхьа хьехам бо бохуш волу и цхьа Ӏарбо. И санна къамелаш деш берш буй Нохчийчохь, церан корта боккху боху. Хьо тӀа иштта защищать бо боху, бехк боцуш нохчий буй. Астагфирулла, астагфирулла. Хьан боху? Вадим Вадимович. Пока дехна бац. Ша Вадим Вадимович ма ву на площади. Майк хьала а везан, бере обнаш йолуш гайти. Ва, фасунна, фасунна. Камер, патентика, во, ну. Ибра, хӀинца иштта педофил защитить валур ву аьлча нах бу-кх шайга, буй? Как можно защитить педофила, будучи чеченцем притом? Вообще, русский конченый Иван, а? Русский конченый Иван. Конченый. Аллах гуш ву-кх, сайн ма хуьлу защищать вина ас. Но хӀара ша волу исламский учёный ша вага шуй цийца. 30 с чем-то хьадис ду, это не надо 30 хьадис дӀа муха доккхур ду? Хьан нуьцкъ буй 30 хьадис дӀадаккха? Пайхамаран суннат дӀадаккха нуьцкъ кхочуш? Цундела ба, сайн ма хуьлу спасать вина ас, но не спаслось. Ибрахим. Ибрахим, Ибрахим, ас боху, ас дош ло. О, чуьра любойчун. А нахана хезаш волуш, ас дош ло. Нохчичун дош ло ас. Аша суна нохчи волуш, бусалба хилла волуш, некъ гайтахь. Со бусалба хуьлу шуна, хьан дийцийша? Хьоьга бохуш хӀума ма дац, хьо бусалба хилча, хьо буддист хилча, если со бусалба Макс, Макс, хьаверза, соьга сайн денег хьалаца боху уже, хьо хӀу юьйцуш бохуш хӀума, и хӀу къамел ду? Хьо чохь 4 шарахь цӀог дойуш дац хьо? Соьга сан дай гӀиллакхаш юьртан ю боху, шичина мара яьккхар, несана мара яьккхар, гуе Ӏадат ду боху. Ахь дийца хӀу дуьйцу? Не, жоп далийтийша цуьнга. Жоп далийтийша цуьнга. Газуй, Макс. Да. И бусалба дуьхьал ма вац. Хьо бусалба хилча, хьо нохчи хилча, сан ваша ву хьуна. Но то, что навязывается, вот, хьан доьзал хир бу хьан, то, что навязывается, хӀара хиджаб йо езий, и как-то Дала, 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 йо, хӀара яц, сан чуьра цхьанна, Дала хьаделла йо, цхьанна бехк буй, хьан чу ирс дохчу, цхьа, иза къоман пайдехь кхеваш бу, цхьанна сехьа бу, хиджаб йо, цунна чохь садаташ. Шен нохчи дугӀар дугӀар ду, это, шен нохчи дугӀар. Арми веч шен нохчи коч вор ю. Это, кӀант вахь шен нохчи дугӀар, шен цаьрга хӀор ю, дӀадиттал шен нохчи дугӀар ду, вуй халкъ вахь. Нах ловзарг вахь, сеттар вац. Это, сан Ӏарбой боьрша долчу дугӀар ду ца дош, дугӀар долчу вац. Берзанам ца висам со. Аса дайша берзан лела Ӏарбой бахкалц. Хьо чӀогӀа вон хеза. Короче, Макс, кто не курит и не пьёт, тот здоровенький помрёт. Не, ну подожди, Иса, дӀа ма гӀолахь. Доьзал хир ма буй Ӏа. Ца хиллехь хир бу Ӏа, уьш Дала мукъалахь. То, что твою дочь оденут в хиджаб, муха аьлла хета хьуна? Макс, хиджаб — это что, платок или который лицо закрывает? Шуна ваха, шуна ца хаьа, шу деши дала, а гӀо дӀаяьлча, ас шуна хиджаб йи, Аллахьин, пайхамарин хууш ца хилли, хиджаб юкъаваьккхина, Умар боху. Халиф, а микрофон тае, тебя очень плохо слышно, там какой-то шум идёт. Муха? 59-й, хӀинца хези? Сейчас нормально. Хезон, хезон. Шуна лаахь баха, шуна иштта хаа лаахь, и хиджаб юкъаяьккхинарг Ӏумар бин Хаттаб боху петух яц дона, зударий берзан лелийта хьуна. Цо юкъаяьккхина ю шуна, цхьа Аллахьин, пайхамарин хууш ца хилла шуна, зудараш тӀе хӀума йо еза. Халиф, вай зударий раздетые ходили разве? Зачем теперь вот это менять? Что мы должны менять наше национальное платье на эту палатку? Ну, я не упрекаю, кто хочет, так и одевается, но навязывать. Моя дочь, я её каждый телефон не контролирую. Попадается вот такой, сидит и говорит: «Ты должна одеться так». Но я, насколько могу, воспитываю. Ну, чохь зудберий телефон контролирует. Со церан телефон тӀе куьг отта дезаш воцуш, сайн телефон чохь чу ваьлла, любой чун, сайн луучун церан телефон чу валлуш ву-кх со. И доступ шаьш бахьа со дӀаяккхал, шаьш шайна а бойла, шайна доьзал болабаллалц, полный суна хаа дезаш ду-кх. Дац доцу цхьа личный хӀумаш, но совнах хӀума ду дац. Со полный телефон, со хьожа сайн луучун, хӀинца соьга дуьйцуш лаьтташ а хьажало. ЧӀогӀа йийр ю, Дела вазлур йийр ю. Ас и доьзал Дала Ӏабелла болу. Ас цхьана акхарошка Ӏеха йина, цхьана пайда боцуш, ас уьш хӀаллакбан кхиабеш бац, кхетий, махках ваьлла, дуьненан йисте дӀа а вахана. Ас иза къоман кхиабеш бу уьш. ХӀета, иза къоман юхане метка санна хилийта. Цу къоман цхьа пайда бийр бацара те, ас ца бинехь, цара бийр бу, цхьаъ мукъана вер вацара те аьлла. Дера хьожур ву, хьажа везаш ву хьо, хетий. Макс, суна хойш, кхоалгӀа, деалгӀа шо ду-кх ахь. Иштта хьайн чуьра хиджаб охьаяккхийта ца ло хьайна бохуш. Иштта чӀагӀъяла и муха лаьцна тӀе и хиджаб хьан чуьрачу доьзало? Но тебе меняют национальную одежду, обычную одежду. Кто меняет? Кто меняет? Тебе хьан чохь оцу хьан йоӀийн нана яц? Ю дера, нана ю, со ву, но ЙоӀ, ткъа нана хиджаб нана йоцуш, да воцуш тоже есть девочки. Им в уши Бита, а хьайнаш бийцаделла боху ас, а хьайнаш ма буьйций, цкъа племянница олу, цкъа йоӀ олу. ТӀаккха нахана тӀехь луш йолу примеран хьайга хилла, да, хьайгахь и бала хилча, ахь бу бохуш хилча, почему ты от себя не начинаешь цу болезни, проблемаш, мичара ю, хӀунда ю, муха решать де еза тӀаьхьа? Хьо профессиональный журналист ву, хьан мел луш долу хаттарш оццула конструктивный, хоза, иштта цхьа чӀогӀа долу дела, хьан профессиональный, со цецвуьйлий, ахь цхьаьнга хаттар луш, оццул хаза чӀогӀа профессиональный хаттар дала, муха оццула хьекъал хьалделла те, ма чӀогӀа дешна цо, и цо деш йолу и зуда, и консультировать веш, и Ӏамийна йолу оцу зудчун цӀе дагахь ца йисарна сайна сайн бехк боккхуш. Но ты представляешь? Да, я отвечаю. Ты представляешь, что до того уже я дошёл, что должен каждый раз спрашивать, что делаешь, на каком сайте, что там, какая информация, что тебе интересно. Нет, не надо мне представлять это. Я вижу, я слышу тебя, и вот хьо сайн вовзаре терра, а хьадаларе терра, и хьол суна гуш ду-кх, представить дан оьшуш дац, суна гуш ду-кх и хьол. Оцу цундела боху, оцу зудберий, оцу йоӀарий наной бац, нана яц, хьан зуда яц, оцу хьан йоӀан. Зудан ю супруга. Иза ю хиджаб ю, хьан ю? Яц. Цхьаъ ца юхар яц. Оцу нанас шен йоӀе хьекъал хӀунда дӀа ца ло? И арадала дезаш ду, доккхал дезаш ду и бер. Нехан юкъадала дезаш ду, нехан нахана, нехан уьйтӀа дала дезаш ду и цӀа шайн ирсан, шайн доьзалан. Аккха нанас цунна хьехам бан ца бо ахь? Муха кхобу шу и? ХӀун деш Ӏаш ду шу? Муха Ӏаш ду шу? Нанаса хьекъал ло, аса хьекъал ло, но всё равно столько информации в интернете. Ты же... Откуда тогда? Мичара тӀедогӀу йоӀе? Мила, хьаьнца лелаш шу и? Информация только телефон чуьра йогӀуш ма яц и, арахь цхьанний адамца ара гучуйолуш яц и, подружкаш бац цунна. Да, у меня всё в порядке. Молодой, и молодой долу. Хьо сан журналист, оццул хаза, светский, чӀогӀа иштта хьекъал долуш, деша а волуш, профессионал а волуш, да а волуш. Аккха иштта ахь ма бахара цу йоӀан нана а хилча, цунна хӀун интерес ду оцу монашкашций? Наоборот, цхьа светлый агӀор, цхьа ночной клубашкахула лелаш ала дешан Дала Ӏалашвойла царех, цхьа оцу агӀор дирзина хир ма ду хьекъал, йоӀ и берий. И хьан бер ма тамашийна хуьлу ша хьал мел кхуьуш йолчу обстановкех къаста а къаьстина, цхьа до дремучий лес хьуьйсуш хир ма дац бер. Сан беран под контролем ду. Но много людей, которые на расстоянии не могут встретиться. Без разницы. А хьайн гергара нах боху дела, боху ас. Биснаш, биснаш, биснаш. Вай, в общем, лечу вай ша дерг ма ду цхьа доьзал. А ахь луш долу хаттарш, цундела боху ас, вай ша дерш ду цхьа доьзал. Хьажал, у нас вдовы, сколько эта война унесла наших парней. Есть вдовы, которые сами воспитывают гергара нах, это всё само собой. Цу тӀехь, Макс, ахь даже цу тӀехь хьай таг бехке веш ву-кх ахь. Хьай окху маршо хьалха яккха, новкъа яккха, дӀаяржа, вай харжа а хаьржина, вай охьавиллина волу вай ваша, и бехке ву-кх ахь оцу хӀуманна. Хьан бехк болуш болу меттиг анализировать де схема юй. Цхьанний бехк бина вац хьуна, хьажал, ты меня неправильно понял. Цхьанний бехк бина вац хьуна. Я просто анализировал историческую ситуацию. Я не имею права на это? Имеешь право, но ты не анализируешь. Ты не вылаживаешь вот хьайн анализ, цхьа хьалха анализ, ахь хьайн результат хьаала деза, иштта анализ йина ас, хӀара результат ду, по этому результату ас хьуна иштта назначение еш ю олу врачо. А ахь по этому результату сан иштта мнение ю, шун со муха алий хета алий хӀоттокху чу. ТӀаккха хьан коьртахь хӀун ду, хьуна и ахь мичара эцна лелош ду, хьуна окху чохь ладугӀучарна дӀахезча, цхьаболчаьрга самадолу хӀума, хьажахь, хӀокхо боху хӀума ма нийса новкъахула хьавеана хаза иштта хаттар а делла, окхо шен дагахь долу хӀума хьаэлла кхо алий, цхьачара иштта ойла йо. Нагахь оцу тӀехь хьо цхьанхьа, цхьа тилвелла, галвелла, хӀуманна тӀаьхьа ца кхиъна, делла хьох цхьа гӀалатан хӀума ахь аьлча, Делахь, Макс, хьажахь, иштта ахь Дала дина дика болх-м бина хьуна ахь иштта хӀуманна ойла еш, ткъа хӀокху хӀуманна тӀехь гой хьуна, хӀокху заманахь долчу хӀокху хӀуманна тӀехь иштта галваьлла хьо, тӀаккха ахь дуьйцург суна иштта агӀор дирзича, харц хета суна аьлча, ахь цуьнга а ладугӀе, цо хьоьга а олуш ма ду, массо а ша анализировать, ахь мел дийцина долу хӀума анализировать деш, ахь дуьйцуш долу хӀуманна юкъахь товш долу доца, догӀуш долу доца, хӀуманна цхьа ара а дина, хьоьга цо иштта олий, ткъа хьуна цо хьайн ошибка исправить дича, Делахь, ма доккха хӀума ду-кх ахь динарг, со иштта тилвелла лелар вара хьуна, нахе хӀара мотт буьйцуш Дела реза хуьлда хьуна алий, цуьнца дерг иштта чекхдолу. Ткъа хьо 4 шарахь хиджаб яккха ца луш ву хьайн чохь долу доьзал тӀера. Ле цара и тӀеюхале, Иштта цуьнан хьалаш бахьана. Геч, цунна чохь цхьа а хиджаб йолуш стаг вац цигахь. Иза суна хууш хӀума дай, и хууш ду хьуна суна. ЦӀахь ду боху цо, цӀахь ю ца боху цо. Макс, а твоя супруга хоть чеченка? Да. Вай Макс дуьйцуш дац, Макс рассказывает, вай цӀерел обстановка яц. Вай цӀа обстановка вуно дика ю. Вай цӀа обстановка отлично ю-кх. Девчонки скромно и красиво одеваются, как всегда, на уровне. Цигахь дац кхузахь, именно какую тему мы затронули. Цигахь дац вай дуьйцуш дерг. Аренца болу нохчи буй, хӀун дан деза вай хӀинца? Я не за себя, я-то за свою семью отвечаю. Молодёжь растёт, женится, 16-20 лет, пацаны. Девчонки молодые, я не сомневаюсь в девчонках, не в пацанах. Какой совет ты дашь? В любой ситуации, тӀом болуш хилахь, тихо, плохо, хорошо, наш народ всегда красиво и скромно одевался. В этом его упрекнуть никто не может. Ну, а то, что хотят поменять это твою культуру, твою национальную одежду. Да ничего не получится. Мы как были чеченцами, так и останемся, да, мула. Ничего ни у кого не получится. Вай нохчий ду-кх. Хорчал. Да как не получится? Они по всей Европе эту свою пропаганду толкают. Суна, мне без разницы. Каждый за свою семью сам. А валла, хьо Европе вац. Я Америке цхьанхьа вац, со сан. Я был один раз в жизни в Европе одну неделю, и я оттуда уехал. А, дика ду вита, со вита, со вита, мичахь хилча. Аренца болу нохчи боху дуьйцуш. Арен, чё, в Европе, блин, шай свадьбы справляют, законно, аж друг к другу гости ездят. Шай ловзараш деш. Чё там плохого ты увидел, я не знаю. Есть, конечно, которые там, ну, может, фанаты, радикалы. Ничего, аша хьамет богу, Дала мукъ. Но ты на позиции, что это позволительно, да, вот такие вещи говорить в чеченском народе, Что выступать. Позволительно, какие вещи? Я тебя понять не могу, что ты хочешь донести? Переодеть наших чеченских сестер вот в эту палатку. Какую палатку? Лишь бы кокошники не одевали, остальное у нас все нормально. Макс, йоӀарий, Ӏете-вете цунах лаьцна сагатдеш вара хьо. Вай божарий бу, тӀе кочаш, и зударий кочаш йохка лела боллуш, царна сагатде. Божарий бу, и зударий санна яйх лаьтта кхечу кочаш йохка. Царна сагатде. А, ты имеешь в виду в костюме? Ну и что тут такого? Все закрыто, все культурно, что тут такого? Если она такой стайл у нее, что тут такого? Зударий, Йо, дебил, йо, Макс, я. Зударий санна эллан кочанаш йохкаш лелаш божарий нормально ду. Ну, у каждого свой, у каждого свой выбор, но пусть она хоть эту палатку наденет. Это, если она надела, где-то работает в офисе, если у нее стайл такой, что мы будем запрещать ей? Там все закрыто, все красиво. Нет, надо в черное, черной вдовой она должна стать. Нет, Бехк ма биллалаш. Макс, хьоьга юьйцург она яц, хьоьга юьйцург он ву, Ӏарбой кочаш юхуш лелаш, он ву оха хьоьга. Хьо кхеташ вац. Макс, хьо боху иштта цхьана компанехь журналист болх беш ву йо. Ву де, 30 лет. Иштта хаза цхьа, иштта мероприятешка хьо иштта цхьа болх бан, интервью эца вогӀийта цара? Ле иштта цхьа офисный чохь болх беш ву цхьа канцелярехь? Со вац вуьйцуш верг, со вита, аренца болу буьйцуш нохчи ву вай вуьйцуш. Нет, хьо аса-м иштта, ладугӀуш, хьоьга ладугӀуш, цхьа шекваьлла дуьйцуш ду хьуна, хоттуш ду хьуна. Оццул иштта цхьа профессиональный ца го-кх суна, оццул стаж йолуш, журналист хилча. Да, он на любителя не тянет. Окей, Караулов, хорошо. Со вац. И цхьа Караулов бохуш журналист хезий хьуна, цхьа Караулов бохуш, цхьа журналист хезий хьуна, гӀазкхий? ХӀа, вита, журналист вац, цхьаъ вац, со вита. Тему обсуждаем. Я на 5-10 минут отключаюсь, оккхаза. В исламский рай веана со. Пиво подвезли. Да, да. Но не за гурьями, до гурьи сейчас некогда. Но много и ни о чём. Реки вина, реки вина надо купить. Цхьа миска хьо, Макс. Кхузахь висбо. Дебил ю хьо, Макс. Я не ухожу, на связи. Ладно, слушаю. Просто сейчас руки заняты будут. Все расстроились. Сейчас выберу, чем, пока думаю. Но я где-то часик ещё с вами, потом на работу надо бежать. Да чёрт с ним, с хвостом, бери девятку, блин. Девятку? Ночная работа? Ночная работа, что ли? Нет, у нас же только утро. Охоту бери, охоту бери. А, Макс, и хьан коллегаш оцу Степани юьртахой санна хьуна сагатдеш хир бу-кх. А, хир бу. Но кто на связи, я по Европе скоро прокатиться хочу в тур. Так что вовушкой тордувай, гладкий. Будете у нас на Колыме, заходите. Только главное, тут разные разведчики узнают, откуда, кто, когда, олий. Ну, ты же не колешься. Поставить. Ты же как партизан не колешься. Бандера с собой возьму, чтобы для страховки. Тюльпан хир ю, Макс. Са я не раз, я так просто. Тюльпан Он здесь его в Урус-Мартане закопал бы. С маской. Тюльпан я, шо ми вой это рукус. Тель-Авив, да? Тель-Авив, Тель-Авив. Так, я пока прерываюсь. У меня здесь главная задача. Я в раю оказался. Пока реки текла, не растеклись. Уходи, ай, барчу, да чего? Ламаз дин веан ма вац, поэтому реки вина могут Ламаз да хайо, гён, метло, го, да. Де, йист алар чакарш нисйир йолуш ар дана яц. А крутит Макса какая-нибудь хиджаби, и всё. Макс вернётся на путь истины.